Bonjour. Eh bien là, une petite vidéo sur un BMW E30 qui a un gros souci de couinement. Et le souci de couinement, il est simple. C'est tout simplement au niveau de la courroie d'alternateur. Et donc, la courroie est trop détendue. Donc, je vais vous faire la petite démo là. Hop. Allez, je vais l'allumer. Hop. Et là, on va entendre un vilain couinement. Et on va aller devant au niveau du moteur. Aïe, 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 ça y est, on entend ce couinement là. Hop. Bon, alors là, on va éteindre. Parce que là, c'est vraiment insoutenable. Hop. Oh là là. Là, c'est vraiment pas du tout agréable. Voilà. Donc là, bon, il y a un gros bruit de couinement. On va voir un petit peu plus dans les détails ce qu'il en est. Hein. Bon, le bruit de couinement, hop, voilà. Alors, on va essayer de mettre l'éclairage proprement. Là, on voit un peu mieux. Alors là, on voit la courroie, voilà, qui fait au moins un débat. Il y a au moins un débat d'1,5 cm, quoi. C'est trop détendu. Donc là, bien, j'ai procédé donc au dévissage de tous les boulons. Alors l'autre boulon là-bas, c'est un boulon de 13, et puis celui-ci, c'est un boulon de 19. Donc là, en gros, j'ai plus que donc le boulon dont je parlais tout à l'heure là-bas. Alors ce boulon-là, il sert ni plus ni moins qu'à laisser la tige libre ici. Là, j'essaye d'aligner avec ma baladeuse. Donc il y a la tige où il y a l'écrou, là, le boulon là plutôt. Et cette tige-là aussi, elle peut basculer de manière à permettre le rapprochement de l'alternateur vers le moteur ou vers l'extérieur. Donc c'est cette tige-là après qui donne l'angle de, entre guillemets, de détente ou pour tendre la courroie. Donc l'axe, il doit suivre aussi l'alternateur. Pour ensuite pouvoir régler au niveau des dents avec le boulon, pour pouvoir régler précisément la tension en elle-même de la courroie. Donc il faut absolument libérer l'écrou du bas pour pouvoir permettre le basculement de l'alternateur, dévisser l'écrou avec les dents pour la tension finale et la précision de tension au niveau de la courroie, et le boulon dont je parlais tout à l'heure là-bas, là, qui est vers la pompe à eau, pour pouvoir donner de la liberté au niveau de la patte, de manière à pouvoir bien tendre correctement la courroie. Voilà. Donc lui est serré. Hop là. Lui il est serré là-bas. Ensuite celui-ci il est serré là. Là il est serré aussi ici. Et il est serré en bas, donc en bas là de la courroie. Voilà, donc là si on garde la courroie, hop, je vais poser ma clé. Voilà, là on voit qu'il n'y a plus le... Enfin, il y a du jeu, mais il y en a ni trop ni pas assez. Voilà, donc là on va démarrer. On va démarrer et on va voir si ça fait encore du bruit. Hop là, on va démarrer. Allez, on démarre la voiture et on voit si ça fait encore du bruit. Oh, miracle! Plus de couinement, formidable. Bon, alors... Voilà. Donc là, ça fait un bruit de BM. C'est beaucoup mieux comme ça. Ça fait pas un bruit de couinement immonde là comme c'était avant. Bon bah là je crois que c'est bon.
il n'y a plus de bruit. Voilà. Alors elle n'a pas tourné depuis un certain temps, mais cependant, on va l'éteindre. Voilà. Cependant, là je l'ai éteinte. Quand on la redémarre, tac tac, on entend le clic-clic. Voilà. C'est propre. Là, on a donc le check-up au niveau feu stop qui permet de faire une validation du système de freinage avant de prendre la route, ce qui est très intelligent de la part de BMW à l'époque. Et là, quand on appuie sur le système de freinage, on valide au niveau de la diode et on check le freinage avant de prendre la route. Voilà. Donc ça, bon, rien n'exclut après effectivement une fuite malgré tout, ou un suintement ou une fuite ou autre, mais cependant ça permet quand même de faire une vérification au préalable au moins avant. Donc avec la sonde de température là qui augmente au fur et à mesure que la voiture tourne, hein, forcément. Voilà, donc un bon vieux E30, un bon vieux E30 à l'ancienne, et des voitures comme on trouve plus maintenant, malheureusement, à mon plus grand désespoir. Mon désespoir, mais quand je dis désespoir, je pèse mes mots en disant ça. On a des voitures très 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 compliquées, extrêmement compliquées, et malheureusement, on ne retrouve plus la simplicité qu'il y avait déjà à l'époque dans ces modèles-là, qui commençaient déjà, à cette époque-là, à devenir déjà relativement compliqués. Voilà. Donc malheureusement, pour mon plus grand désespoir, voilà, on a un système de réglage de... Voilà, pareil que sur les nouvelles autos, hein, mais typique à BMW et puis même les autres modèles. Hein. Et malheureusement, voilà, on retrouve plus d'anciennes avec la simplicité de ces conceptions-là, tout simplement, parce que c'est des conceptions relativement simples. Et bien écoutez, sur ces bonnes paroles, je vous souhaite à tous et à toutes et à tous, une bonne fin de journée et une bonne continuation. À bientôt. Au revoir.